Yohandi mungkin. Nggih. Sareng-sareng melajah ring sekolah, Gus. Nggih, nggih, Bu. Nunas nggih. Nggih, nggih. Gung pamit dumun sareng ajeng. Oh, nggih, nggih. Gung, tiang pamit Rani dumun nggih. Alon nggih. Nggih, nggih. Pun wénten bes bekel? Ah, ampun, ampun. Alon nggih, sudah aja. Nggih, pamit, Gung. Nggih. Jantos jam 5, ajak bareng ke kelas. Ayo. Eh, Gung Arjun. Alih ajak Gung Sita. Ija? To Gung Sita ngantos sendé betet. Aduh, ija Gung Arjun nah. Makelosang. Coba alih menék nah. Nah, ada engkén, Gung? Seken Gung dibi melali jak cewek, ah? Sing ada kija iki. Seken, ngaku gén. Kén maksud Gung sing ngaku-ngaku? Sing percaya sana. Aduh, kasar san Gung dadi nak muani ya. Tuh, sing percaya jak Gung. Pasti deh. Wéh, Gung Arjun, dia apa? Aduh, Gung Sita, Gung Sita, mriki orin tiang, Luh Elin ngatain ke UKS. Luh Elin, Luh Elin, mriki, mriki, atain sap Gung Sita ke UKS. Oh, nggih, nggih, mriki nah, atain ke UKS, Gung. Wéh, Gung Arjun, mai ci malu, mai, mai, mai. Kén, gak siap, Cang. Engkén maksud ci nampar Gung Sita, ah? Wéh, denggil ke ci nah, dia ci milu urusan cang. Udah ci mani ada lu, guys, mani calawan. Enak. Wéh, wéh, udah ci biang tuh, sun, sun, biang, sun, biang. Wéh, sun. Wéh, udah ci biang jak dua né, né. Mai jak cang ke ruang guru jani. Mai jak dua. Bu, niki wénten murid sané majagur, Bu. Inggih, inggih, linggih dumun. Yén kénten tiang permisi dumun, Bu. Nah, lamun kénten ragané jak dua, Ibu skor selama 2 hari. Ibu, Ibu, Ibu. Wéh, Luh Elin. Jujur nah, sebenarnya tiang nak bes sing kuat jak Gung Arjun. Engkén men jani. Nggih, yén pun kénten, suud ja Gung ajak I Gung Arjun. Sing engkén yén tiang nyuudin nah. Nggih, ten kenapi ten nah. Nah, kal minta maaf dan dikasih Gung Sita nih. Nah, Gung, ajak Gung yang waktu nih. Gung Sita, Gung kal ngidih pelih kén Gung Sita. Ngidih pelih apa? Tuh, masalah né tuni tuh, Gung ngidih pelih. Sing perlu Gung mesti ngidih pelih. Jani kangguang suud raga sampai dini. Tiang sing kuat. Nah, yén ba kéto, suud, Mbah. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Pada asana. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, Gung. Riki, Gung. Budal, é. Punya budal, nggih. Nggih, nggih, mangkin budal. Gung, dija parkir, Gung? Yang dauhné parkir, Gung. Oh, dauhné. Nggih. Né, cang dumun nggih. Oh. Lo ada parkir. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih. Ih, nénten Gung Sita, delep malu né. Ih, adi sing nyak idup nah. Usak motoré nah. Tapi motor, Gung. Niki motor tiang ten nyak idup usan. Dados bisa kénten, Gung Sita? Ten uning tiang, tiang kan ten ngerti masalah motor, nyidang suud nulungin. Yén kénten coba tiang, é. Yéh, bermasalah niki mesinné, Gung. Mun kéto, tan tiangin budalnya. Méh, ampun, jani misi répot-répot kéto, tiang nyidang kok ngalih angkutan. Nggih, kali jani aja. Oh, angkut di kampus kéné gumi, Mas, sareng tiang nih, mobil. Terus masih, tapi gratis niki. Gratis, ya, nah. Nggih, dados. Mungkin nemen tiang ambil barang-barang. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nih. Ampun niki. Ampun, ya, oke, oke, ampun. Yo. Ring Kabetan nika. Oh, Kabetan. Nggih. Nggih, nggih. Jani becang kal ngalih Gung Sita. Pokokné pang harus maan jani né. Kéné carané. Cek gas kan terus. Eh, Luh Elin. Nggih, wénten napi, Gung? Gung Sita wénten di tengah nggih, Luh? Oh, nggih, wénten, wénten, mangkin kal rauh tiang. Gung Sita, Gung Sita. Ih, wénten napi? Rereh nika kén Gung Bima. Oh, di sisi ya. Nah, kalih ja jani. Gung Sita. Wénten napi, Gung? Wénten watu kidik, Gung? Wénten sih, mumpung tiang ten sibuk, wénten napi? Oh, wénten ya kalau orang tiang. Iya. Oké. Eh? Gung. Apa namanya? Raga kan ba makelo né, Pak. Kan ba sai chatan gitu, jak tiang. Gung, nyak matunangan jak raga? Oké, nah. Tiang masih ngerasa raga tuh ba makelo, Pak. Gung masih lega masih nulungin tiang, yén tiang dang kéweh. Nyak masih marengin tiang gitu. Nah, tiang ngerasa masih nyaman jak Gung. Oh, lamun gitu, nyak Gung matunangan jak tiang? Kan ya. Dadi masih coba jalanin gén malu jak dua nih. Sambil nah dadi motivasi melajah masih. Masih ada motivasi melajah, belum sih ya. Tuh, nah, begitu berarti ini raga jak dua matunangan, oh. Ampun ngajeng, Gung? Ampun, oh. Oh, sa. Ampun. Kan, eh? Kan. Ah, wéh, katanya ada tiang, wéh. Kantin. Ah. Wéh, dadi, Mas. Nah, nah. Ngemil gén. Ya, gitu. Jani timpal cang matunangan, masa cang jomblo? Jus guminé. Tuh, jus guminé asup madagang, dagang sing laku. Jus guminé, madagang sing laku nih. Bu. Nggih, nggih, mangkin, nuwun. Bu, sané mangkin dagangan iraga nak sampun bedik-bedik nak né matumbasan, jani kal éngkén? Perlu kénten dados pedagang, kadang laku, kadang ten. Nggih. Om Swastiastu. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Jung, Bu, tiang jagi mabadik Gung Sita. Sampun seken kena Gung Bima né, ajak Gung Sita? Pun sampun seken dari tiang, Jung. Éngkén, Gung? Nggih, yén sampun kénten kena Gunge, Ibu sareng Ajeng ngerti. Nggih, suksma, Bu, nggih. Nggih. Nggih, ada nggih. Nggih, nggih. Jangan, Bang. Om Swastiastu. Nggih, nggih, nggih. Mriki, mriki, mriki. Nggih, Gus. Sira pesengan, Gus? Nak wénten napi mriki? Pesengan tiang Gung Bima, tiang mriki kar jagi ngrereh Gung Sita. Gung napiné Gung Sita? Dados ngrereh Gung Sita? Tiang tunangané Gung Sita, jagi mamadik Gung Sita nika, Gus. Napi pagelaan Gungé? Dados bani mamadik Gung Sita, mangné Gung pun makarya? Tiang jagi makarya pedagang nika. Ih, gaé pedagang lagi mamadik Gung Sita. Nyanan apa kebang ajeng panah? Om Swastiastu, wénten napi niki? Swastiastu, Swastiastu. Swastiastu. Nggih, Jung, wénten napi niki? Ada sedih-pedih. Nggih, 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 jami, nggih, nggih, nggih. Nika, ada nak Agung lagi mamadik Gung Sita, dadi pedagang. Benar apa kebang ngajeng panakné? Jung, sampunang raos kénten dumun. Mangkin, icén Gung Sita sané nentuang kayun napi ten sareng Gung Bima. Wah, sing untuk masa depan ya. Benar apa kebang ngajeng tu Gung Sita yén idih aja nih. Cek sing itu apa nih? Asik, sing, sing, sing. Gung Bima, sampun masuk ke hati nggih baosné ajiné Gung Sita. Yén dados rerama nak mula kénten, napi malih madué anak istri asiki. Nggih, Bu Gung, ten napi, tiang ampura niki nggih mengganggu. Ento tiang jagi pamit dumun nggih. Nggih, nggih, alon-alon nggih. Wénten napi niki, Gung? Adus kéné, niki minum dumun. Gung, icén pun Gung Sita sané nentuang masa depan. Intiné Gung ba sing setuju ajak Gung Bima, yén ajak Gung Arjun mara Gung setuju, soalné masa depanné ba kéto. Intiné Gung ajak Gung Arjun nggih setuju. Duh, kéné sanasib, Pok. Sing terima-terima ajak Ajung né, Pok. Kéné carané nah. Nah, nyebar jang orta di pasihé né. Pun malu né. Halo, Om Swastiastu, Gung. Halo, Swastiastu. Gung, malih baos, jam 7 ngidang ka pasih, Gung. Oh, nggih, ngidang, wénten napi nggih? Wénten karohang tiang. Oh, nggih, nggih. Mangkin dumun tiang kal siap-siap nggih. Nggih, nggih. Jam 7 nggih. Ampunang ngaret nggih. Nggih, nggih, Gung. Suksma, Gung. Nggih, mawali. Oi. Nah, nggih, kita mulih tau. Nggih. Oh, nggih, nggih, mulih. Nggih, nggih. Terus, tumbén kok ngajak mriki wénten napi ya? Nggih, Gung. Tiang merasa hubungan tiang niki ampun ngidang lagi to, Gung. Terus wénten? Nggih, Ajung Gung ampun ten ngemang to. Tiang lagi suud rang Gung. Gung nyak suud. Nggih, yén mula ampun kénten, tiang mesti pun Ajung pun ten setuju. Yén ten wénten setuju, mesti tiang. Nggih. Pocol mesti yang lanjut. Nggih, nggih. Nggih, amun kéto, mungkin suud nggih, tiang ten ngidang lanjut to, bin to. Nggih, ten kenapi. Halo, Om Swastiastu. Éngkén kabar tanahné di Kuta to? Payu laku? Oh, payu laku, oh. Nah, nah, éngkén sanja mai ka puri. Jak ngaji. Oke. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Bu. Napi? Tanahné di Kuta to payu laku, Bu. Nggih. Investor meli. Béh, cak, enya boren mai ya teka ke puri ya, sanja. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Gung Sita aja nika, nggih. Beli cemeng dan tepuk. Kari ya mau kolam di kamarné nang. Oh, Gung Sita. Gung Sita nak melancaran sareng timpalné nika. Wadah, cek semang baduga melali cek senawang nuk gaé né, gaé bek rumah né sekonen mesampat balik. Wadah. Cek semang-semang ajak nyén to melali. Sareng timpalné nika, tapi ten uning sira. Cak Gung Bima apa ya to? Meh kalalih jung yén kemu nah. Eh, Jung, Jung, ampunang, Jung. Malih bos nak budal nika. Asli, Bang, Bang, kalalih. Pak, nih ya. Meh, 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 dini dia parkir lalu. Cak neng semua hilang nih, cak. Nah, nah, mai malu nekan, nekan malu. Semang apa ilang? Nah, cak nyén ke pasih semang-semang. Sareng timpal, Jung. Ajak timpal apa ajak tunangané Gung Bima? Sareng timpal, Jung. Ah, to misi nguluk-nguluk ajak timpal apa ajak Gung Bima? Sareng timpal. Wadah, né jak nguluk-nguluk, né jak. Jung sing setuju yén Gung Sita nganten ajak Gung Bima, yén ajak Gung Arjun mara Jung setuju. Berterjamin to masa depan. Ngadén tiang suud kajén ibu, tur pasrah tiang. Pada ngelah rerama, liwat itungan harta. Sing taén ngurus panakné. Panakné sing taén baang kebebasan ngitungan tresna. Sing baang milih jalan padidi. Kadén dadi ban makpak harta gén.